Dear special person, mano nung o Kokborok no saimaya khuna. Nung ani bagay busuk nang mani borok. Tei nung ani langmao tongmani bagay ang busuk srangai tong. Nung saimaya khuna phiaba kubui no sao. Nung ani bukhani jotoni slai kwrwngjak Kokborok si. Nini bagay kaisa khagjak jaga ani bukhao. O jagao ang tei kebono naharai maya. Tabuk ang jese kwbangma borok bai malai phano. Nung haitei kebono maya ang. Abono nungbo nini bokhorokni o kokno khibui rohodi. Ang nono pogui thanga no hintongma rokno. Aw deli no kok saimalaya wnglaio chwng. Phiaba aboni bagui nakar sano ang nono. Ani puila priority nungno. Tei nungno tongnai thwiya sakno. Tabuk suk jora chwng loki kaisa kai tonglaikha. Saimano ang phainai bwskango bo chwng amtwkhai no tonglayana. Ani Kokborok no tei ani tongmarok no joto bujiu nung. Tei ani kwsa no tei ani kosto no nung nini sago bo naharkha. Dear special person, nono buphuruni simi o kok sana muchungui tongmani. Nung kaisa no ano mwnai riui tongnai hinui.